La pluie s'abattait sur Paris comme un verdict divin, transformant les pavés de Montmartre en un miroir brisé où se reflétait le chaos d'une vie volée. Maxime Duval, le prodige de la tech parisienne, trébucha sur le seuil de l'église, son alliance neuve encore chaude contre sa peau, tandis qu'un cri étouffé « Oh, tu n'es qu'un menteur !» fusa des lèvres d'un fantôme du passé qu'il croyait enterré. Dans l'ombre du confessionnal, Julien Moreau, l'amour interdit de sa jeunesse, émergea comme une lame, ses yeux verts brûlants d'une fureur qui fit vaciller les fondations du mensonge que Maxime avait bâti pierre par pierre. Maxime avait toujours su que l'argent ne rachète pas les cœurs, mais il avait tenté l'impossible ce matin-là, sous les voûtes gothiques de Notre-Dame restaurées. Élise, sa mariée surprise, une beauté éthérée aux cheveux châtains cascadant comme une cascade automnale, l'avait regardé avec des yeux vides de toute passion, signant l'acte pour un chèque à 7-0 et une vie de façade. « C'est un contrat, Maxime, pas un conte de fées », avait-elle murmuré avant la cérémonie, son sourire poli masquant le calcul froid d'une femme qui avait fui ses propres démons à Lyon. Lui, à 32 ans, héritier d'un empire de logiciels qui valait des milliards, s'était convaincu que ce mariage était sa libération, une armure contre les ragots, contre la famille Duval qui régnait sur les salons dorés du 16e arrondissement comme des monarques absolus. Son père, le glacial Henri Duval, avait martelé « Un homme de ton rang ne peut pas se permettre les écarts. Pense à l'héritage. » Et Maxime avait obéi, étouffant la flamme qu'il avait consumée 10 ans plus tôt. Pourtant, alors que les cloches sonnaient leur joie hypocrite, un courant d'air froid avait infiltré l'église, portant avec lui l'odeur de tabac froid et de regrets amers. Julien. Ce nom seul suffisait à faire trembler les piliers de sa raison. Il s'était aimé à l'université Sorbonne, dans les mansardes enfumées du quartier latin, où les nuits se muent en confession chuchotées sous les toits de zinc. Julien, avec sa barbe naissante et son rire rauque qui évoquait les vents du Nord, avait été le premier à briser les chaînes de Maxime, ce golden boy timide, élevé dans les internats suisses pour oublier sa sensibilité et déplacée. « Tu es à moi, Max, pas à eux », avait-il juré un soir d'été, leur corps entrelacés sur un lit défait, la scène murmurant en contrebas comme un complice. Mais la trahison était venue vite. Julien, endetté par un frère toxicomane, avait volé des prototypes de code chez Duvaltech pour rembourser des dettes mafieuses. Maxime l'avait découvert par un appel anonyme, et au lieu de pardonner, il avait fui, coupant les ponts comme on tranche une veine. Désormais, marié à Élise, Maxime espérait que ce chapitre était clos. Ils s'étaient rencontrés via une agence discrète, mariage sur mesure pour élite, promettait le site et en 24 heures, le contrat était scellé. Élise n'était pas amoureuse, elle fuyait un ex violent, et Maxime offrait la sécurité. On vivra séparés, chérie. Toi tes aventures, moi ma liberté, avait-elle ri lors de leur premier dîner au Plaza Athénée. Mais ce soir-là, alors que la lune se levait sur le Louvre, Maxime reçut un message anonyme, une photo floue de Julien, vieilli mais reconnaissable, devant un bar miteux de Belleville. Il sait pour nous. Et il vient te détruire. Le cœur battant, Maxime écrasa son verre de cognac, le liquide ambré se répandant comme du sang sur la nappe blanche. Les jours suivants furent un tourbillon de normalité feinte. Maxime et Élise posèrent pour les paparazzis au Fouquet's, leurs mains enlacées comme des acteurs sur scène. La presse people titrait « Le milliardaire et la muse, un mariage éclair qui fait rêver Paris ». Mais la nuit, seul dans son pantouse haussmannien surplombant les Champs-Élysées, Maxime revivait les souvenirs en boucle. Julien, torse nu sous la douche collective des vestiaires de foot à la Sorbonne, ses muscles saillants luisant d'eau, un sourire espiègle invitant au péché. Ou cette fois à Deauville, où ils avaient loué une chambre d'hôtel face à la mer déchaînée, leur corps fusionnant au rythme des vagues, Julien murmurant des promesses en breton, sa langue natale, comme un sortilège. « Je t'aime plus que la liberté elle-même », avait-il dit, et Maxime y avait cru, jusqu'à ce que la réalité ou les avocats de son père, les menaces de déshéritage les séparent comme un scalpel. Élise, sentant la fissure, tenta de combler le vide. « Raconte-moi ton passé, Maxime. » « Pourquoi ce mur ?» demanda-t-elle un soir, levée contre lui sur le canapé de velours, un verre de champagne à la main. Il esquiva, inventant des histoires de jeunesse dorée à Biarritz, de fêtes interminables avec des mannequins. Mais elle n'était pas dupe, ses yeux, verts comme ceux de Julien, coïncidence cruelle perçaient les masques. « On est pareil, toi et moi. Des fugitifs dans nos propres vies. » Maxime hocha la tête, mais intérieurement, la tempête montait. Les messages anonymes continuaient, des détails intimes, des photos volées de leur nuit d'autrefois. Qui était derrière? Julien, cherchant vengeance? Ou pire, son propre frère, Antoine,
ce serpent ambitieux qui guettait l'héritage? Le climax invisible éclata lors d'une gala au Grand Palais. Maxime, en smoking Armani, escortait Élise au bras, quand il le vit, Julien, au milieu de la foule, vêtu d'un simple blouson de cuir, un verre de whisky à la main. Leurs regards se croisèrent comme deux éclairs, et le monde s'effaça. Maxime, murmura Julien d'une voix rauque, s'approchant malgré la marée humaine. Tu crois que le papier peut effacer l'encre de nos âmes? Élise, sentant la tension, serra son bras. Qui est-ce? Maxime balbutia une excuse, traînant Julien vers un couloir désert. Là, sous les néons froids, la confrontation explosa. Tu m'as trahi pour de l'argent. Pour ton père. Et maintenant, tu joues au mari parfait, cracha Julien, les poings serrés. Maxime, le cœur en vrac, rétorqua, et toi? Tu as volé mon avenir pour payer tes dettes. On était des gamins, Julien. La vie n'est pas un roman. Mais les mots sonnaient faux, sous la colère bouillonnait le désir inextinguible, ce feu qui les avait unis jadis. Ils se séparèrent cette nuit-là avec une promesse tacite, se revoir, loin des yeux. Maxime rentra chez lui, Élise endormie, et pleura pour la première fois depuis des années, le goût salé des larmes se mêlant à l'illusion d'un baiser fantôme. Les semaines suivantes furent un labyrinthe de mensonges et de rendez-vous clandestins. Maxime, prisonnier de son rôle d'époux modèle, inventait des réunions d'affaires à Bruxelles ou à Genève pour retrouver Julien dans des motels anonymes de la banlieue parisienne. Leur première nuit post-réconciliation fut un ouragan, Julien, impatient, le plaqua contre la porte, ses lèvres capturant celles de Maxime avec une urgence qui effaçait les années. Tu m'as manqué, mon amour. Chaque jour sans toi était une mort lente, gémit-il, ses mains expertes redécouvrant les courbes familières du corps de Maxime, comme un cartographe fouillant une carte oubliée. Ils firent l'amour avec une férocité douce, les draps froissés témoignant de leur reddition mutuelle, le bruit distant des trains de la SNCF rythmant leurs soupirs comme une berceuse cruelle. Mais la romance renaissante était minée par les ombres. Julien, désormais barman dans un speakeasy de Pigalle, confia ses tourments, après leur rupture, il avait sombré, errant de ville en ville, de Bordeaux aux vignes enivrantes à Marseille et ses ports tumultueux. J'ai payé pour mes erreurs, Max. Mon frère est en prison, et moi. J'ai juré de ne plus toucher à ton monde. Pourtant, ses yeux trahissaient une faim plus profonde non seulement pour Maxime, mais pour la vie qu'il avait goûtée et perdue. Maxime, de son côté, se débattait avec la culpabilité, Élise, innocente dans ce chaos, commençait à poser des questions. Tes absences, ces marques sur ton cou. Qui est l'autre, Maxime? Un soir, lors d'un dîner aux chandelles à la Tour d'Argent, elle lâcha la bombe, ses baguettes suspendues au-dessus du canard laqué. Il n'y a, bien sûr, mais le doute s'installa, creusant un fossé entre eux. Le conflit s'intensifia quand Antoine, le frère de Maxime, entra en scène. Antoine Duval, 35 ans, aux traits acérés comme un requin de la finance, avait toujours envié le trône de son cadet prodige. Lors d'une réunion familiale au château de Chenonceau, cette forteresse Renaissance où les Duval fêtaient leur victoire, il cornera Maxime dans la bibliothèque au rayonnage sombre. J'ai vu tes petits secrets, frangin. Ce Julien. Un scandale comme ça ruinerait tout. Papa est fragile, tu sais. Maxime blêmit, Antoine avait engagé un détective privé, fouillant le passé comme un archéologue malveillant. Laisse-moi tranquille, gronda Maxime, mais Antoine ricana, ou quoi? Tu divorces de ta poupée? Pense à l'action du Valtech qui plongerait. La menace était claire, Antoine voulait les rênes, et Julien était son levier. Julien, ignorant ses intrigues, offrait à Maxime un havre de tendresse. Il se promenait incognito dans le marais, main dans la main sous des chapeaux fedora, s'arrêtant pour un café crème chez un bouquiniste, où Julien lisait des vers de Rimbaud à voix haute, aux saisons, au château. Quelle âme est sans défaut! Maxime riait, le cœur léger pour la première fois depuis des lustres, mais la peur le rongeait. Et si on fuyait? À New York, comme on en rêvait jadis, proposa Julien un après-midi, assis sur un banc du jardin des Tuileries, les feuilles d'or automnales tourbillonnant autour d'eux. Maxime hésita, les chaînes invisibles de son empire le retenant. Bientôt. Laisse-moi arranger les choses. Mais le passé, ce traître insidieux, refit surface sous la forme d'une lettre anonyme glissée sous la porte de leur appartement haussmannien. À l'intérieur, une photo jaunie, Maxime et Julien, nus sur une plage normande, enlacés sous un ciel d'orage. Au verso, une note tapée à la machine, la vérité libère. Ou détruit. Choisis.
Élise la trouva la première, rentrant plus tôt d'une séance photo. Son hurlement déchira l'air, et quand Maxime arriva, elle brandit la preuve comme un poignard. « C'est lui, n'est-ce pas? Ton affaire d'affaires ?» Les larmes coulaient sur ses joues poudrées, mélange de rage et de soulagement. « Je savais que tu étais gai, Maxime. Mais me mentir? Me réduire à une couverture ?» Il s'effondra à genoux, implorant pardon, avouant tout, l'amour pour Julien, la pression familiale, le mariage comme bouclier. Élise, blessée mais lucide, murmura « On divorce. Mais je t'aide à te libérer. Pour une fois, vis pour toi. » Cette nuit-là, Maxime courut vers Julien, le trouvant dans son appartement exigu de Montreuil, entouré de vinyles de jazz et de toiles inachevées où Julien peignait en secret, des nus abstraits évoquant leur passion perdue. « C'est fini avec elle. On recommence, » haleta Maxime, l'embrassant avec désespoir. Julien, d'abord hésitant, céda, leur corps se fondant dans une danse lente et ardente, la musique de Miles Davis enveloppant leur rédemption fragile. Pourtant, au matin, un appel de son père brisa l'illusion, Antoine m'a tout dit. Si tu ne romps pas avec ce dégénéré, tu perds tout. Maxime raccrocha, le monde s'effondrant autour de lui. La trahison d'Antoine n'était que le prélude à un ouragan plus vaste. Maxime, déchiré entre son héritage et son cœur, décida de confronter son frère lors d'une soirée privée à l'Opéra Garnier, où la Traviata résonnait comme un écho de leur drame personnel. Les lustres de cristal scintillaient, jetant des reflets diamantés sur les robes de soie et les smokings amidonnés, mais l'air était chargé de poison. Antoine, flanqué de son épouse Trophée, un mannequin russe aux lèvres botoxées, leva son flûte de Dom Pérignon en toast moqueur. À la famille, Maxime. Et à tes choix. Éclairé. Maxime, les nerfs à vif, l'attira dans les coulisses, où les machineries rouillées grinçaient comme des murmures accusateurs. Pourquoi, Antoine? Par jalousie? Tu as tout, la femme, les parts dans l'entreprise. Son frère ricana, les yeux froids comme l'acier. Tout sauf le génie. Tu es le chouchou, le jeune millionnaire qui sauve du Valtech. Mais ce Julien? Il pue le scandale. Imagine les titres, le patron gay et son amant voleur. Papa en mourait. Les mots frappèrent Maxime comme un coup de fouet, ravivant la plaie du vol passé. Julien n'avait pas seulement pris des codes, il avait emporté un morceau d'âme de Maxime, le laissant briser, errant dans des clubs gays anonymes de Berlin pour noyer son deuil. Tu ne sais rien de l'amour, cracha Maxime. Antoine haussa les épaules. L'amour est un luxe pour les pauvres. Nous, on a le pouvoir. La confrontation dégénéra en une lutte physique brève et pathétique, un coup de poing manqué, un vase brisé, alertant les vigiles. Maxime fut escorté dehors, le goût du sang dans la bouche, tandis que la soprano chantait l'agonie de Violetta. Julien, apprenant l'incident par un appel paniqué, vint le chercher sous la pluie battante de la place de l'Opéra. Ils roulèrent en silence jusqu'à un café isolé près de la Bastille, où la vapeur des espressos montait comme des fantômes. « Laisse-moi t'aider, Max. J'ai des contacts, des amis dans la presse underground, qui peuvent exposer Antoine. » Julien, avec son réseau d'artistes et d'activistes LGBT parisiens, avait évolué depuis leur jeunesse, il militait désormais pour les droits queer, organisant des marches discrètes dans le Marais. Maxime, touché par cette force nouvelle, confia ses doutes, et si on perd tout? L'argent, la famille. Toi et moi, on n'a que nos peaux. Julien prit sa main, ses doigts calleux aux traces de ses nuits à sculpter l'argile ou entremêlée aux siens soignés. L'amour n'est pas une possession, c'est une révolution. Souviens-toi de nos promesses sur la plage, contre vent et marée au point. Pourtant, la romance s'effrita sous le poids des secrets. Élise, en pleine procédure de divorce, révéla un twist inattendu, elle était bisexuelle, et son ex-violent n'était qu'une demi-vérité pour masquer sa propre liaison avec une femme. On était des alliés, Maxime, pas des amants. Mais ton frère. Il m'a approché, m'offrant du silence contre des infos sur toi. La trahison s'élargissait, un réseau de toiles d'araignée familiales. Maxime, furieux, fouilla les dossiers d'Antoine et découvrit l'horreur, non seulement des preuves falsifiées contre Julien, mais un chantage sur leur père, Henri, pour un scandale fiscal enfoui. Antoine est un monstre, murmura Maxime à Julien lors d'une nuit volée à Versailles, dans les jardins sombres où Louis XIV avait jadis dansé. Ils s'aimèrent là, sous les statues de marbre, la lune filtrant à travers les ifs taillés, leurs murmures se mêlant au chant des grillons et une bulle de tendresse au milieu du naufrage.
le chaos frappa comme un éclair lors d'une assemblée actionnaire à Duval-Tech, au cœur du quartier La Défense, ses tours de verre impersonnels symbole du capitalisme français. Maxime, annoncé comme le sauveur de l'entreprise face à une cybermenace, monta sur scène, son discours préparé sur la résilience numérique. Mais au milieu des slides projetés, un hack anonyme Julien? Un allié? Diffusa des fichiers, mais d'Antoine complotant le déshéritage, photos truquées, et pire, une vidéo granuleuse de Maxime et Julien dans leur jeunesse, enlacés dans une étreinte passionnée. La salle se figea, murmure enflant en un bourdonnement accusateur. Henri Duval, au premier rang, pâlit, serrant sa canne comme un sabre. Fils. Qu'est-ce que c'est que ça? Maxime, micro en main, improvisa, c'est moi. Tout moi. Et je refuse de me cacher plus longtemps. La salle explosa à applaudissements épars, huées, flash de caméra. Antoine bondit sur scène, le visage tordu, c'est une calomnie. Ce voyou de Julien. Mais Maxime le coupa, révélant les preuves contre lui. Non, frère. C'est toi le traître. Dans la cohue qui suivit, Julien surgit des coulisses, le protégeant des assauts verbaux comme un bouclier vivant. Je t'aime, Max. Peu importe le prix. Ils s'enfuirent ensemble, laissant derrière eux l'empire en flammes. La chute fut brutale et cathartique. Duval-Tech vacilla, les actions plongeant de 30% en une nuit, les médias déchaînés titrant scandale queer au sommet, le milliardaire et son amant. Maxime, déchu de son titre de PDG par un conseil d'administration paniqué, se réfugia avec Julien dans une masse bretonne isolée, prêtée par un ami artiste un havre de granit et de genêt jaune, face à l'Atlantique rugissant. Là, loin des néons parisiens, ils pansèrent leur plaie. On a tout perdu, mais on s'est retrouvé, dit Julien un matin, torse nu sur la terrasse, le sel marin collant à sa peau allait tandis qu'il pêchait à la ligne. Maxime, pour la première fois oisif, le rejoignit, leur rire se mêlant aux cris des mouettes. Les nuits étaient un sanctuaire, feu de cheminée crépitant, vin de muscadébus au goulot, et des amours lentes, exploratrices, où Julien traçait des constellations sur le corps de Maxime avec ses lèvres, murmurant « Tu es ma carte au trésor, mon étoile polaire ». Mais le passé, tenace comme une marée montante, les rattrapa. Henri Duval, usé par le choc, fit appel à Maxime depuis son lit d'hôpital à la Pitié-Salpêtrière. « Viens, fils. Avant qu'il ne soit trop tard. » Accompagné de Julien un geste de défi, Maxime entra dans la chambre aseptisée, où les bips des machines ponctuaient le silence. Son père, autrefois titan aux cheveux d'argent, gisait frêle, les veines bleues saillantes sous la peau parcheminée. Je savais pour tes penchants, avoua Henri d'une voix rauque, les yeux humides. Ta mère. Elle était comme toi. C'est pour ça que je t'ai poussé si fort. Pour te protéger. La révélation frappa Maxime comme un raz-de-marée, sa mère, morte jeune d'un cancer, avait caché une liaison lesbienne, chassée par la famille. Pardon, mon garçon. J'ai eu peur. Julien, discret dans l'ombre, serra la main de Maxime, un ancrage silencieux. Antoine, lui, contre-attaqua avec férocité. Exclu de l'entreprise, il lança une campagne de diffamation, accusant Julien de manipulation et Maxime de folie passagère. Ce vagabond t'a ensorcelé. Réveille-toi, hurla-t-il lors d'une confrontation explosive au tribunal de commerce, où Maxime plaidait pour ses parts restantes. Les avocats s'égosillèrent, citant loi sur la vie privée et diffamation, mais les blessures rouvraient, Julien, sous pression, confessa un secret enfoui. J'ai revu ton frère, Max. Il m'a offert de l'argent pour te quitter. J'ai refusé, mais j'ai hésité. La trahison mineure, née de la pauvreté persistante de Julien, lacéra le cœur de Maxime. Hésiter? Après tout? Ils se disputèrent pour la première fois, mots acérés comme des coquillages, Julien claquant la porte de la masse sous un ciel orageux. Peut-être que je ne suis pas fait pour ton monde doré. Seul, Maxime erra sur la plage, les vagues léchant ses pieds nus, revivant les doutes. Élise, allié improbable, l'appela, laisse-le partir si c'est toxique. Mais souviens-toi, l'amour vrai ne calcule pas. Inspiré, il chercha Julien des heures durant, le trouvant assis sur un rocher, silhouette sombre contre l'horizon violet. Pardon. J'ai eu peur, comme mon père. Mais toi. Tu es ma liberté. Leur réconciliation fut une tempête de larmes et de baisers salés, leurs corps s'unissant sur le sable froid,
le ressac comme un cœur antique célébrant leur vulnérabilité. Henri mourut une semaine plus tard, léguant à Maxime non l'empire, mais une lettre, vie libre, mon fils. C'est la seule richesse. Antoine, brisé par ses propres mensonges, s'exila à Dubaï, un paria autoproclamé. Maxime, avec Julien, fonda une start-up modeste, une app pour le soutien LGBT en France, mêlant tech et humanité, financée par ses économies restantes. L'aube d'une nouvelle vie se leva sur Paris, transfigurée par leur regard. Maxime et Julien, désormais inséparables, s'installèrent dans un loft du canal Saint-Martin, où les péniches glissaient paresseusement sous les ponts couverts de lierre. Julien exposa ses toiles dans une galerie du Marais des abstractions queer, corps entrelacés en tourbillons de bleu et d'or, inspirés de leur odyssée, et Maxime, consultant freelance, canalisait sa fortune résiduelle vers des causes, refuge pour jeunes LGBT, thérapie gratuite contre le rejet familial. On n'est plus des ombres, dit Julien un soir, lors d'une promenade le long du canal, leurs doigts entrelacés sous un ciel étoilé. On est la lumière qu'on s'est promise. Pourtant, la cicatrice du passé saignait encore. Lors du Pride Paris, un an jour pour jour après le scandale, ils défilèrent en tête d'un char artisanal, bannière clamant « Amour s'enchaîne ». La foule hurlait, confetti arc-en-ciel pleuvant comme une bénédiction, mais au milieu des danses, Maxime aperçut Antoine, silhouette émaciée au bord de la route, yeux rougis par l'alcool et le remords. « Frère » murmura-t-il, s'approchant malgré Julien qui le retenait. Antoine, voix brisée, avoua « J'ai tout perdu. Ma femme m'a quitté, l'entreprise me hante. Pardonne-moi. » Maxime, le cœur serré par un mélange de pitié et de rage, répondit « Le pardon n'efface pas les blessures. Mais il libère. Va, reconstruis-toi. » Seul. Antoine s'éloigna, ombre dans la marée humaine, un pas vers sa propre rédemption peut-être. Élise, réinventée, devint leur amie, elle épousa sa compagne lors d'une cérémonie intime à Provence, invitant Maxime et Julien comme témoins. À nous, les incompris, Tostat et elle, pétillant de champagne rosé, sous un olivier centenaire. Leur amitié, forgée dans le mensonge, fleurit en solidarité un rappel que les masques tombés révèlent des âmes fraternelles. Le point culminant émotionnel vint lors d'une retraite à la Côte d'Azur, dans une villa nichée entre Nice et Cannes, où la mer Méditerranée chuchotait des secrets azurés. Julien, à genoux sur la terrasse de pierre, sortit une bague simple or martelée, gravée d'un éternel en breton. Maxime Duval, veux-tu être mon horizon, mon chaos, ma paix? Les larmes coulèrent, et Maxime, riant à travers les sanglots, répondit, oui, 1000 fois oui. Pour toutes les vies qu'on s'est volées et reconquises. Leur union, non légale mais sacrée, c'est là sous un coucher de soleil flamboyant, avec pour seul témoin les vagues et les étoiles naissantes. Des années plus tard, assis sur les quais de la Seine là où tout avait basculé sous la pluie, Maxime et Julien regardaient les lumières danser sur l'eau, leurs cheveux grisonnants se frôlant. On a survécu au passé, murmura Maxime, la tête sur l'épaule de Julien. Et on l'a transformé en histoire. Julien sourit, ce rire rauque intact, une histoire d'amour, humaine et imparfaite. Comme nous. Paris, indifférente et éternelle, continuait son ballet, mais pour eux, la liberté n'était plus un rêve, c'était leur présent, tissé de cicatrices et de tendresse infinie. Ainsi, dans le tourbillon de la vie, le jeune millionnaire avait épousé non une inconnue, mais son vrai soi, ignorant plus les chaînes du passé. Et dans cette ignorance salvatrice, il avait trouvé la paix d'un cœur enfin entier.